Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan. Oh, Teungku Seni, neuék droeneuh Teungku. Bèk meuhôi that ureueng meukat minyeuk ikeue galon na. Sabab na po, hana po kupeuabé. Rupanya pakon hana geubi pangkat ngon jabatan, kadang jeuet keu Karun tanyoe. Pakon geutanyoe hana geubi kaya lé Allah Taala, jeuet keu Karun. Pakon hana geubi pangkat jabatan, jeuet keu Fir'aun kadang. Pakon hana geubi tari Tuhan, kadang geuneuk peulop lam nuraka ngon tari, maka geupeubrok Tuhan, kareuna soe syeuruga lagak geubalek idéh. Maka doa geubalek Tuhan, lakée beukaya geubi gasien. Gara-gara gasien saba, teududoe geupeulop lam syeuruga, nyang keu nyan kaya. Kaya di akhi, lakée kaya di donya. Nyang keujeuet doa bèk beu-o Teungku, bèk beu-o meudoa. Meudoa ju, pasti di antara nyan mandum singoh na roh saboh teuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kain bagi. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nyoe nyang hana pri-pri tameulakée bak Allah. Geumeudoa lé teungku geukheun, "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam iman, wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe lam iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, neupeuteubiet kamoe lam donya nyoe ngon iman, wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman, neupeusapat kamoe uroe akhirat ngon iman, di ujong nyang paleng taharapkan, wa adkhilnal jannata ma'al iman, neupeulop kamoe, ya Allah, lam syeuruga Droeneuh ngon iman. Maka Iblih, watée sidroe ureuëng keuneuk maté, tapeuduek intan, tapeuduek méuh, tapeuduek péng sampéng, mandum hana keupeue lé Iblih. Nyang peunteng iman geutanyoe beuteumeung cue. Ban ka icok iman geutanyoe, ka sapat geutanyoe ngon jih dalam nuraka. Maka nikmat nyang paleng rayeuk geupeugah lé ureuëng nikmat iman. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, nyang leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, nyang seuring tuwoe geutanyoe. Ni. Kupeulén dikipah angén nyang bau. Brah brut kipah angén. Baik, itamong tu brah brut that keunoe. Neupeulén keudeh bajée. Na nikmat nyang paleng rayeuk nyang tuwoe geutanyoe adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, Tuhan neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meusi hana geupeugét Nabi Muhammad, otomatis hana geupeugét donya. Ban hana geupeugét donya, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana Nabi Muhammad, ka hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén. Teumasok bak malam nyoe neubi sehat badan, sehat pikeran, sehingga geutanyoe ka troh bak teumpat nyoe. Dudoe nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, nyang mulia mudah-mudahan beumulia. Ubena gurée-gurée geutanyoe, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, juga nyang mulia dan mudah-mudahan beumulia keupada Teungku Imum Gampông, Imum Dusun beserta imam rawatibnya. Juga nyang teuhoreumat keupada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Babinsanya. Juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat panitia dakwah beserta seuluruh jajarannya. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat Bapak Geuchik geutanyoe Desa Meunasah Njong nyoe, Cut Njong nyoe, beserta seluruh perangkat desanya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Meunyoe teukeudi dakwah lôn tuan malam nyoe berhasil, berarti ubena dakwah lôn tuan ka berhasil. Pakon? Sebab malam nyoe meunyoe jeuet tadakwah malam nyoe hinoe, insya Allah jeuet tajak keudeh u Israel. Ha, di Palestina. I Palestina teungoh muprang dam dum su beudé, jeuet tadakwah berhasil, berarti malam nyoe lagée nyan cit. Nyan dub karu aneuk miet jeuet tadakwah, nyan ka saban lagée tadakwah di Palestina. Nyang keuh hinoe kobong lôn Malaya. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet, neucok aneuk droeneuh maséng-maséng neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Nyang até neubi dik ngon neubi dot han item seungab, neucok neugiduek ai. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana maté. Ka. Jadi malam nyoe geutanyoe nyang jak bak dakwah nyoe, nyoe hana mandum geutanyoe malam nyoe meureumpok pahala deungoe dakwah. Walaupun ka tajak bak dakwah, tapi hana mandum meureumpok pahala deungoe, hana patéh. Aci neueu lôn peugah. Sidroe aneuk miet muda Teungku ijak u Arab. Aneuk miet muda ijak u Arab, tinggai di Arab, sithon di Arab. Sithon tinggai di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika, sithon di Amerika. Watée woe keunoe u Indonesia, meureumpoklah aneuk muda bunoe ngon ulama. Ikheun lé aneuk muda nyan bak ulama, "Abu," meunyoe basa Aceh, "na lôn." "Hayeue, Abu?" "Pakon hayeue?" "Teunyata di Arab, agama cukup kreueh, peuraturan cukup keutat di Arab. Tapi teunyata di Arab nyan na lonte." Kheun aneuk muda nyan, Aci neupeubeuet beuôt teuk bang, lagèe saat nyoe ka paih bang. Beuôt teuk neupeubeuet efek. Di Arab na lonte, Abu, kheun aneuk muda nyan. Geuseuôt lé Abu, sang hana mungken. Nyo, Abu. Lôn, lôn kalon ngon mata ulèe seundiri di Arab na lonte, Abu. Walau pakèk cadar, tapi lonte. Geuseuôt lé Abu nyan, padum trép gata di Arab? Sithon, Abu, sithon di Arab. Geuseuôt lé Abu nyan, lôn sithon di Amerika. Di Amerika yang terkenal dumpeue bebas, tapi ternyata di Amerika hana lonte. Iseuôt lé aneuk muda nyan, sang hana mungken, Abu, meunyoe di Amerika hana lonte, meudub di Arab na lonte. Geuseuôt lé Abu, ilôn sithon di Amerika hantom meureumpok lonte meusidroe lonte, na ka tukon? Hana, Abu. Seubab ilôn kujak keudeh kon kujak seutôt lonte. Ilôn lôn jak keudeh lôn jak seutôt Islam. Lôn seutôt meuseujid, lôn seutôt Islamic Center. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte. Nyang keujeuet meureumpok ngon lonte. Nyan, artinya peue? Sidroe-droe ureuëng nyoe tergantung bak niet. Nyang keujeuet, mandum bak niet nyoe, bak neujak nyoe. Meunyoe nyoe neujak di rumoh neujak deungoe dakwah, meureumpok pahala deungoe dakwah. Di ureuëng meukat, geujak di rumoh geuniet jak meukat. Adak teukeudi kon geumeukat nyang duek-duek lam kawan ci neukalon siat teuk. Ha, kon siat teuk. Cuma bèk neueu ateueh lôn sabe, neueu ngon di sampéng. Na nyang sibok mulai phon sampai habéh, gobnyan lalée ngon HP, tulak u ateueh atret, u miyueb geusé u sampéng, nyan keuh nyang buet. Sampai habéh dakwah, ya. Lalée ngon HP. Siaran langsung, ya kan? Nyang bak siaran langsung mata ateueh HP, kana soe tanyong, "Pat dakwah?" Meunasah cot njong. Na ureuëng tanyong lom, na ujeuen. Bunoe awai na siat. Soe tukang dakwah? Teungku Wahid Walang Cut. Uma kok lucu gobnyan. Ha. Rupanya na ureuëng suka, abéh mandum na ureuëng suka, 500 droe ureuëng suka. Kok seunang até ureuëng po HP? Geupike lé ureuëng po HP, isuka keu gobnyan, padahai keu lôn isuka, hai bangai hai. Nyang keujeuet, neupeulon HP neudeungoe dakwah. Ladôm ureuëng meunoe muphom, alah ta-share teungku nak na pahala, ék punggong. Ijih nyak na pahala tadeungoe keudroe ilée phon taamalkan. Óh lheueh taamalkan, baru tasampaikan keu gob. Nyan nyang beutôi. Itanyoe kan peureulée keu gob ilée keudroe tan. He kan? Nyang peunteng keudroe teuh ilée. Maka hadirin yang berbahagia, ci deungoe. Nyan sang ka meuteuga-teuga som HP. Tapi na nyang batat lam kawan meudua droe. Ha, kan? Ci deungoe, ikah ya, duek beugöt ya. Ya. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Dengan berkat Ka'bah Baitullah, ya Allah, dengan berkat Nabi Muhammad, ya Allah, dengan berkat Isra dan Mi'raj, ya Allah, neubi aneuk miet nyoe mandum, ya Allah, beuteungeut, ya Allah. Mana kobong acara droe ku? Ka. Jadi Isra dan Mi'raj nyoe, acin deungoe. Isra dan Mi'raj nyang tapeugét nyoe, tanyoe di Aceh ban-ban tapiôh Maulud mantong, ya. Maulud, Isra Mi'raj tapeurayeuk peugét acara mewah lagée nyoe rupa, ta-eu teuk peue meu'en-meu'en nyoe kon. Menyangkut dengan iman. Menyangkut dengan Isra dan Mi'raj nyoe na lam Quran. Maka watée baca bunoe, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Meunyoe meunan ayat cerita Isra dan Mi'raj, na lam Quran. Meunyoe ureuëng han geupatéh Quran, kafé geuh. Meunyoe meunan antara iman dan kufur. Meusi han tapatéh Isra dan Mi'raj, han patéh Quran. Han patéh Quran kafé. Quran nyan hana musti beutaingkar ban saboh Quran. Saboh ayat taingkar kafé teuh. Jangankan saboh ayat, sikhan ayat beuingkar kafé teuh. Saboh huruf beunci teuh keu huruf Quran kafé teuh. Na'udzubillah. Ahok, nan turi Ahok. Ahok nyang na di Jakarta, watée jih gubernur uroe nyan, gara-gara saboh ayat surat Al-Maidah ilecehkan lé si Ahok, ban saboh Jakarta, kon ureuëng Jakarta mantong, ureuëng di Aceh geuék moto u Jakarta geujak, teujadi demo besar-besaran. Peue 212 watée? Demo rayeuk that di Jakarta, meujuta manusia dituntut Ahok payah treun dari gubernur dan cok Ahok culok lam penjara gara-gara beungéh keu ayat Quran surat Al-Maidah, saboh sagai ayat. Nyan neueu si Ahok limpap nyan. Lôn keumeuk tanyong hinoe di gampông Meunasah Cut Njong, na ureuëng peundukong Ahok peue hana? Hana. Meunyoe hana lôn kheun ayat saboh, cit taeu na beungéh keu ayat nyoe. Dalam Al-Quran, meunyoe ragu neuh, pat Quran dikeue lôn, neuék keunoe lôn peuleumah. Ka, ci deungoe ayat lôn kheun. Ka seungab ya, keuneuk peugah keu ma keu ilée siat. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Bak ujong jih, "فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة." Ka? "فانكحوا," kheun Tuhan, "menikah olehmu," geuyue meukawen. Bak soe geuyue? Bak kamoe agam. "ما طاب لكم من النساء," barang nyang gata harok daripada ureuëng inong, geuyue meukawen ngon ureuëng inong, bék meukawen agam ngon sabe agam, hana mampu peugöt. Uroe nyoe ka maju, ka na peue kheun, lesbi kheun, gay kheun. Agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Meunyoe agam ngon agam meukawen, peue buet keumalam, peugah-peugah geuh cangkôi. Meunyoe roh inong ngon inong meukawen, ka akan teupeu pih ramah-ramah dodoi. Quran meudeh geuyue tapeubuet meunoe. Padahai lam Quran, "ما طاب لكم من النساء," meukawen lé gata daripada ureuëng inong, مثنى, dua. وثلاث, lhée. ورباع, peuet. Dua, lhée, peuet geuyue lé Allah. Meunyoe bahasa Cina, Ji Samsu. Kamoe agam jeuet dua boh meukawen nyang mampu, na hareuta lhée, meunyoe le lom mampu peuet, jeuet meukawen peuet. Lôn keumeuk tanyong bak ureuëng inong Meunasah Njong. Meusi lakoe droeneuh meukawen dua, na beungéh neuh. Neueu teumon si Ahok cit. Ka teumon si Ahok cit. Ka lheueh tapeugah bunoe ayat Quran, beungéh cit. Geuseuôt ikém nyoe ayat-ayat nyan, awak deungoe ayat-ayat. Nyan leubeh parah lom, payah meuucap keulayi nyan. Ya. Teunyata ureuëng beunci keu Quran nyan kon kafé mantong, keu Islam pih beunci. Hai droeneuh meunyoe panyang rat nan cit ka na woe juan. Nyan neukalon, meunyoe meunan meunyangkot deungon iman, aci neukalon Allah Taala geupeugét iman sidroe-droe ureuëng. Maka Allah geuciptakan makhluk lam donya nyoe, bak makhluk-makhluk nyang geupeugét lé Allah nyan na nyang untuk geuneuk peuék iman geutanyoe. Na nyang untuk geuneuk cabot iman geutanyoe lé Allah. Allah geupeugét makhluk lam donya nyoe na nyang raya that-that, na nyang ubeut that-that. Peue nyang raya that-that? Gajah. Geuseuôt lé ureuëng gampông Cut Njong, "Hai Teungku, pane gajah raya?" Kheun aneuk muda, "Na nyang raya lom." "Peue, Teungku?" "Dinosaurus." Hantom takalon lom. Baru na dalam perkataan, tapi tidak ada dalam kenyataan. Dinosaurus inoe di Meunasah Cut Jong, nyang na cit Dina Mariana teuka. Ka? Allah geupeugét gajah nyang paleng raya, dudoe geupeugét leubeng Tuhan. Bék tapeugah virus nyang paleng halôh. Leubeng, leubeng halôh gajah raya, dua boh golongan ureuëng kalon. Nyang peurtama geukalon lé ureuëng kafé, putai kheun lé kafé. Tuhan geupeugét gajah. Gajah nyan le manfaat. Bak gajah tayue tarek kayée lam uteuen. Bak gajah tayue peuteungoh moto rot lam lueng. Bak gajah tayue angkot honda rot lam lueng. Tapi leubeng geupeugét Tuhan keupeue? Jangankan tayue peuteungoh honda lam lueng, aneuëk manok rot lam lhok han ék peuteungoh leubeng. Meunyoe meunan leubeng nyoe hana manfaat geupeugét Tuhan. Meunyoe meunan Tuhan hana buet geuh kheun kafé, ka meutamah ka kafé. Padahai Allah peue nyang geupeugét mandum na manfaat. I kafé meunan cara kalon. Di geutanyoe ureuëng meuiman laén cara kalon. Kiban takalon lé geutanyoe ureuëng meuiman, Allah geupeugét gajah hana aneh. Pakon hana aneh? Gajah nyan raya. Peue nyang na bak gajah mandum raya-raya, ka nyoe? Ulée gajah ubé tong Indomie. Aneuëk mata gajah sineuk-neuk ubé senter dua baterai. Babah gajah ubé amak seuet paya. Ôn punyueng gajah ubé tika duek di meulasah. Aleuh nyan até gajah ubé yong ma. Jantong gajah ubé dispenser. Geupeugét lambung gajah ubé magicom. Geupeugét rahim gajah bak iduek aneuëk gajah di dalam ubé kulkas dua pintoe. Geupeugét pha gajah ubé taméh meulasah. Meunyoe meunan ata nyang raya-raya seucara akai mudah bak peugét. Itanyoe kon nyan taeu, taeu teuk leubeng. Ya, nyoe bak leubeng nyoe nyang hayeue. Tanyoe na mata, leubeng na mata, tanyoe na babah, leubeng na babah, tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng, tanyoe na até, leubeng na até, tanyoe na jantong, leubeng na jantong, tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal, tanyoe na rahim, leubeng na rahim, tanyoe maneuek, le aneuëk, leubeng aneuëk tanyoe. Malah kadang-kadang mubalek na ureuëng di desa Cut Jong, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuëk meusaboh tan lheueh keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh dua teuh. Maka watée taeu lagée nyan, masya Allah, ya Allah, itanyoe meutakalon hana gét paih, Allah geupeugét iman aneuëk-aneuëk lom leubeng jijak-jak lom udeb. Itanyoe padahai meutakalon hana gét paih, halôh that-that geupeugét lé Allah. Meunyoe meunan iteubiet surah bak geutanyoe, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Allah kuasa di atas tiap sesuatu. Ka jeuet tauhid nyan, beo. Ya, ni. Meunyoe meunan ureuëng meuiman meunan cara kalon. Teuma kiban ureuëng meuiman nyan geupeugah lé Nabi, ci deungoe. Ureuëng meuiman geupeugah lé Nabi peureuséh eungkot lam ie. Eungkot tacok eungkot lam ie tapeuteungoh u darat. Watée trok u darat, i meulawan-lawan eungkot nyan. Watée meulawan-lawan eungkot nyan, tacok eungkot nyan, tatiek lam ie keulayi. Susah peue seunang ni? Ha? Eungkot rhot lam ie susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena ie teumpat eungkot. Maka ci neueu teuk makhluk nyoe geupeugah Tuhan na teumpat droe maséng-maséng. Trok bak manusia nyoe na teumpat droe maséng-maséng. Hai, tacok saboh keubeue di Cut Jong nyoe, taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana, pakon keubeue cit teumpat lam kubang. Tapi meunyoe tacok kaméng tahu bilôb lam kubang, ék lôb? Han, kon teumpat, ih. Ka. Meunyoe meunan keubeue na teumpat, leumo na teumpat. Lôn tanyong bak droeneuh, bui pat teumpat? Lam u, peubuet lam ujeuen. Lam uteuen. Bui teumpat lauteuen. Ka, meunyoe meunan manusia nyoe na teumpat droe, Teungku. Ureuëng meuiman teumpat droe geuh dayah. Karena bak dayah nyan taturi iman. Rukon iman hinan tameurunoe ngon bateue iman hinan tameurunoe, syarat-syarat iman hinan tameurunoe. Meunyoe meunan ureuëng meuiman tapakat u dayah, hana susah. Pakon? Teumpat. Ka? Ureuëng meuiman taba bak zikir, hana susah. Teumpat droe. Ureuëng meuiman tapakat u meuseujid, hana susah, teumpat droe geuh. Imeusumiek, krok sumiek, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Brum, geutinggai keudè-keudè, geutinggai rumoh-rumoh, geujak u meuseujid. Pakon? Jéh teumpat geuh. Meunyoe meunan ureuëng meuiman tapakat jak bak dakwah, hana susah. Pakon? Bak teumpat ibadat. Hai. Tamupakat di gampông Cut Njong, tagunci pageue rumoh mandum. Tabuka meuseujid, meunyoe na meuseujid, atawa meunyoe na meulasah, tabuka meulasah. Tapakat ureuëng gampông mandum talét bui, Teungku. Tapakat lét bui ramé-ramé, pintoe rumoh ka abéh tagunci, tapeulop bui lam meuseujid. Ék itamong? Ék itamong? Pakon han itamong? Karena meuseujid kon teumpat bui. Bui teumpat droe lam u. Nyang keujeuet ureuëng hana meuiman tapakat jak u meuseujid, saban ngon tapeulop bui lam meuseujid. Kon teumpat jih. Ureuëng meunyoe na meuiman ban tapeugah, Teungku, sab geuingat, sadar, nyoe geuubah aju. Tapi meunyoe até jih ka geutôb lé Allah, maka geupeugah Tuhan, "Innalladzina kafaru sawaun 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya ureuëng nyang ka kafé, kheun Tuhan, "Innalladzina kafaru sawaun," saban, kheun Tuhan, pat saban, "a anzartahum," na tabi naseuhat, "am lam tum," atawa hana, ujong jih sawaun, saban keu jih, "la yu'minun," teutap tidak beriman. Dak tapeugah that jih han, teutap han meuubah. Maka malam nyoe dakwah nyoe keu geutanyoe nyang meuiman. Abéh tadeungoe dakwah, meutamah ibadat. Nyang hana meuiman malam nyoe, adak tateunak meukeubôh ie babah jih geuthon. Ya kan? Meusti lôn peugah lagée bunoe ceurita, ureuëng peulop bui, ureuëng hana meuiman tapeulop lagée tapeulop bui lam meuseujid, na beungéh? Na beungéh teutap saban ureuëng ngon bui? Beungéh. Tapi beuneuteupeu paléh manusia ngon bui nunggu. Leubeh paléh manusia ngon bui. Ci neueu nyoe lôn buktikan paléh manusia ngon bui. Allah Taala neukheun lam Al-Qur'an nyoe, Allah kheun, manusia-manusia nyang ka lheueh neubi até lé Allah, "Lahum qulubul la yafqahuna biha." Maka, "Walaqad dzara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins." Sungguh peunoh dalam nuraka Jahannam manusia dan jin, kheun Tuhan. Manusia nyang toh nyang geupeulop lam nuraka, Tuhan. "Lahum qulubul la yafqahuna biha." Nyang geubi até lé Allah han item pakai. "Walahum azanul la yasma'una biha." Geubi punyueng han item deungoe. Alheuh nyan, geubi mata lé Allah, "la yubsiruna biha," han item kalon. Bak ujong ayat nyan Allah neukheun keu ureuëng nyang ka geubi até, geubi mata han item pakai, "Ulaika kal an'am." Jih saban lagée binatang, kheun Tuhan. Saban lagée bui nyoe binatang. Nyang meunyoe meunan ka rôh, saban ngon bui, kheun Tuhan. Ujong geutamah hai Tuhan, "Bal hum adal," akan tapi leubeh paléh jih, leubeh sesat jih daripada binatang. Contoh, ci neueu beuh, soe paléh manusia ngon bui. Sidroe ureuëng chik di gampông Cut Njong, paih geuwoe u rumoh teungku, geukalon aneuëk simalam beungoh hana teungeut. Geukalon kama hu lampu jih tet-tet, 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 ka poh 4 malam, teungku, peue jeuet hana iéh lam kama, hana iéh jih lam kama, karu su lagée su HP. Geubeudôh ayah geutulak kama, pruk geutulak kama. Ban geutulak kama, HP bak jaroe, geujeungeuk lé yah, teungoh meu'en chip. Teungoh meu'en chip, beungéh yah, geupeuleuet, geupeudeb lampu teungku, geudong geutumpang keu iang yah. Geukheun bak aneuk, "Kureueng aja kah. Simalam beungoh hana kaéh. Kayue bloe HP bak kèe, kupeubloe peue nyang na kubloe HP keu kah. Uroe jih kalakèe beuna HP. Uroe nyoe ma keuh hana kadeungoe dakwah. Teungku meukeubah-keubah i babah geupeugah, bak khutubah Jumat ipeugah nyan. Dumpeue ulama geupeuhareuem nyan. Mantong kameu'en kah, kameu'en chip sabe. Sabe-sabe kameu'en chip kah. Lagèe bui kah." Geukheun lé yah, lagèe bui. Ci neubayangkan meunyoe likot rumoh gobnyan na bui. Kiban peurasaan bui? Sangkira deuh ideungoe lé bui, meunyoe jeuet imeusu ikheun lé bui, "Oh, bèk peusaban lagèe kamoe beuh. Kamoe hantom meu'en chip, meu-HP tan. Aneuk droeneuh meu'en chip, jak peusaban paléh aneuk droeneuh ngon kamoe." Nyan kan paléh jih ngon bui. Bui hantom meu'en chip. Gadôh péng di meulasah, teungku, lam céléng meulasah. Dudoe bak seutôt-seutôt iteumeung ureueng cok céléng. Itampa-tampa, iseumanoe lé awaknyan ateueh meulasah inan. Iteupuk-teupuk lé awaknyan, peue ikheun, "Kureueng aja kah, memang hana utak kah, aneuk haram jadah kah, ka tem cue péng meulasah lagèe asèe kah." Nyang meunyoe ideungoe lé asèe yub meulasah kon teuma nyan jisot. Isot lé asèe, "Bèk tudoh-tudoh, kèe cue céléng meulasah, kèe meusilop gob, hana kucue," ikheun asèe. Hana, tau gob. Nyang keujeuet keu awak meu'en chip, meusi nyoe daleh pih hana sosa kan. Meusi di keudeh na i gampông nyoe ureueng meu'en chip, nyan tajak peugah keu jih malam nyoe, teuboh watèe-watèe meukeubah i babah hana makna. Ku pakon, até lahum qulubul la yafqahuna biha, até hana pakèk jih. Ahli nyan kadang-kadang memang ka geucab lé Allah Taala, "Khatamallahu ala qulubihim," até ka geugunci lé Allah, "wa ala sam'ihim," pendengaran, "wa ala absarihim," mata ka geugunci, "lahum," nyan, "adzabun adzim," ujong azab cukup brat. Meunyoe meunan, mudah-mudahan gata droe meutuwah aduen lôn nyang na lagèe nyan, beubèk geuteumeung gunci até lé Allah. Meunyoe ka batat singoh geugunci até lé Allah. Maka nyoe teungoh nyoe keuseumpatan sadar. Maka nyoe keuh buleuen Rajab. Buleuen Rajab nyoe buleuen peugleh tuboh. Buleuen Syakban troh peugleh até. Ramadhan peugleh nyawöng, beukeunong-keunong syedara boh até. Rajab buleuen peugleh tuboh. Dari peue tapeugleh? Daripada desya. Keupeue tapeugleh nyoe? Bèk sampai watèe tamong Ramadhan barô pula-pula pingkui meudoa lam Ramadhan. Kadang tuboh gohlom gleh, teungku, pane geutueng doa. Maka syarat untuk geutueng doa, cit deungoe mi, beuôk sagai dakwah malam nyoe, hana panyang that. Lagu hana kheun lé, geutat jai lôn kalon awak meulagu, rab sikhan gampông ureueng meulagu. Meusti lôn kheun lagu teungoh viral that nyoe, ata Husni Almuna kan, 9 buleuen kan. Ijih 9 buleuen, ilôn ata 6 buleuen hana lôn jeuet kheun. Bak na keujadian nyang 6 buleuen lahé, mah tajeuet kheun ijih nyang viral ata 9 kan. Ka. Acin deungoe lôn peugah. Syarat ngat geutueng doa tuboh beugleh. Maka Allah neukheun lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai ureueng nyang meuiman, kheun Tuhan, kulu, pajoh lé gata. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét, wa'malus shalihah, dan beramal olehmu dengan amal saleh. Awai geuyue pajoh lé Allah, barô geuyue beramal. Ternyata amal geutanyoe, teungku, ibadat geutanyoe tergantung dengan makanan. Maka meunyoe tapajoh ata makanan haleue, ata gét tapajoh, nyan ék taibadat. Tapi meunyoe makanan geutanyoe han paih, teungku, han ék ibadat. Han ék, teungku. Aci neueu contoh aneuk tanyoe nyang barokon jeumot ijak u meuseujid. Teududoe, teungku, perubahan sampai hana ijak lé u meuseujid. Beuneuteupeu makanan nyang hana gét lé. Nyan biasa meunyoe ka mulai barokon ngon teungku-teungku toe u meuseujid, toe lawét nyoe hana lé meungon ngon teungku, hana lé ijak u meuseujid. Nyan jeuet pareksa, teungku, ka keunong sabé. Makanan hana paih lé. Ureueng meunyoe ka keunong sabé ka minder ngon ureueng malém, ku. Ngon ureueng malém hana meungon lé u meuseujid, hana jak lé, ya, nyan tanda, ku. Mai cut jong ramé ureueng hana jak meuseujid, kadang ka sikhan gampông keunong sabu-sabu. Kadang kon mandum. Ka hitem jak u meuseujid, peue lom mangka ka mabök, eh? Ha, neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan. Itanyoe keuna sigoe-goe teuh tacok boh musabah, taneuk duek lam rumoh, taneuk meuratéb ban tapeuphon afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô tujoh goe teungku ka gadôh illallah. Boh musabah reuek keudroe meugroe-groe teungeut keunan. Padahai tareuncana taneuk meuratéb 50 goe, tapi tujoh goe ka teungeut. Nya, tapeugah teuk pakon ilôn teungku, asai ka meuratéb ka teungeut, makanan hana paih. Hai teungku cit le kupajoh bu, le makanan hareuem hai tem ku. Peungaroh makanan, sidroe ureuëng geupeugah lam kitab, dak basa geutanyoe ureuëng nyan bak pesantren lah tinggai. Ha, geujak ibadat. 40 thon ka geuibadat. 40 thon ka geuibadat, teungku hana khusyuk lam ibadat. Hana geuteumeung nikmat lam ibadat. Geubeudôh geuwoe u rumoh, geujak bak mak geuh. Peugah bak mak, "Hai mak, ilôn 40 thon ka lôn ibadat, tapi hana mangat lom ibadat lôn, mak. Hana khusyuk lom ibadat lôn." "Pakon, mak?" "Peue na neubi keu lôn, mak, na neubi makanan hareuem keu lôn." Geuseuôt lé mak, "Hai aneuk meutuwah, nyoe kupeugah bak kak aneuk, ilôn buet ku kujak u blang aneuk meutuwah. Ayah keuh geujak meu-u-meu-u bak gob. Ata kamoe pajoh ata haleue aneuk meutuwah, hana kubi keu kah ata hareuem aneuk meutuwah." "Hai mak, peue jeuet cit hai tem teunang ibadat lôn?" "Cit mak ingat-ingat peue na neubi keu lôn ata nyang salah." Geubeudôh mak geuh geuduek geuingat, rupanya mak geuh tukang magun-magun bak khauri gob. Tukang jak magun-magun, gobnyan jiundang lé gob asai khauri tukang magun, mangat geumagun. Meugeuduek meugeuingat teuk, rupanya na peureunah geumagun ureuëng lam gampông nyan, bak saboh watée teungoh geumagun, teungku kan biasa tanyoe magun. Teungoh geutagun-tagun kuah nyan, roh geurasa kuah, geucok kuah geurasa. Peuduek bak paleuet lam basa geutanyoe keunan, siap rasa. Geurasa kuah. Rupanya bak rasa kuah nyan hana lakée idin bak po. Teuingat geuh, "Oh, nyoe sang nyang eu, na peureunah kurasa kuah gob hana kulakée idin. Ci mak beudôh mak ya lakée idin." Geubeudôh mak ureuëng nyan geujak bak ureuëng po khauri nyan jameun, geupeugah teuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn na lôn kheun tagun keu jih watée bak khauri droeneuh jameun, keu na neuundang lôn?" "Nyo." "Keu na lôn magun?" "Nyo." "Nyang keu na lôn rasa kuah bacut, hana lôn peugah lôn lakée idin bak droeneuh, neupeuidin." Geuseuôt lé ureuëng po khanduri nyan, "Hai, idroeneuh neurasa sagai, peue masalah mata BO. Di ureuëng laén rantang-rantang ipuwoe sampoe inoe hana peugisa lé." "Ka neupeuidin?" "Meunyoe rasa mantong cit ka kupeuidin, nyang hana puwoe rantang hana kupeuidin." Rupanya geubeudôh mak geuh geuwoe, "Hai aneuk meutuwah, ka geupeuidin lé ureuëng po khanduri nyan." Beudôh teungku nyan meunyoe basa geutanyoe. Gisa keudeh u dayah. Geuwoe u dayah geuibadat, na 15 uroe geuduek geuibadat, nikmat, mangat, leuzat, khusyuk keudeh. Geuwoe geujak peugah bak mak, "Hai mak, kôb mangat ka ibadat lôn." Nya, rupanya ka geupeuidin masalah pajoh ku. Lalu uroe ku ngon aneuk miet. Hana imat doa ku, ya Allah, dongku. Nampak tagulong saboh tika, tapinah aju keudeh. Ka. Nyan kala. Meunyoe meunan tanyoe le that-that model nyan. Jak bak khauri, bak syara. Enteuk puwoe rak likot, pasoe lam rantang, hana lakée idin. Nyang teungoh magun nyan ju peugah, "Kaboh BO, ayah aneuk miet han ék bu ka sigoe minggu." Puwoe rak likot, rupanya ayah aneuk miet ata lheueh hai, geumeunyoe ata cuek, saboh rantang abéh. Nyang sira woe rak likot, tijik peue nyang na, nyang hana beuteumeung puwoe rantang, rupanya trok bak tungoe kayée gob puwoe. Nyan na ureuëng khem na keujadian sa. Peue-peue nyang jeuet puwoe-puwoe ju rak likot. Pingan cit le that nyang hana iwoe lé teuh khauri, teuh khauri sikhan gadôh hareuta teuh. Ha ni. Nyang model lam rumoh geuteumeung sak keudeh, lalu kiak bintéh deh, pasoe lam plastik, ui keudeh yue teumpat éh gob, sampai teumeung basi tuwoe dudoe. Nya kan? Nya, neukalon pane mangat ibadat ata gob hana beutôi. Maka Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa, An aradta ayyustajaba laka du'aaka. Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah? Peureulée, ya Allah. Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam. Peusoh pruet daripada benda nyang hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyan geupeugah lé Allah bak Nabi, keu geulantoe geupeugah bak tanyoe. Meunyoe peureulée doa beugeutueng lé Allah, pruet beusoh daripada nyang hareuem, dan tuboh bék meulabô ngon dosa. Bék sôk bajée hareuem, bék sôk incin hareuem, bék sôk jeuem hareuem, bék pakék ata hareuem. Alheuh nyan lam pruet bék pajoh hareuem. Nyan meunan cara meudoa. Geutanyoe kan pruet ubé raya meudoa bak Allah, "Ya Allah, beuseulamat iman. Neubi Allah, aneuk lôn beusaleh, mandum beutamong syeuruga. Ya Allah, kamoe keuneuk jak umrah kali nyoe. Al-Fatihah." Geutanyong malaikat, lam pruet puta, péng desa. I dalam pruet péng gampông, i dalam pruet péng aneuk yatim, i dalam pruet péng fakir miskin, meudoa beutamong syeuruga. Geukheun lé malaikat, kutrom meujungkat aki keu langét. Pruet ubé raya, meudoa beutamong, ata hareuem di dalam nyang jeuet keu masalah. Nyoe nyang lôn peugah nyoe oknum gu, hana mandum, bék salah. Geuseuôt lé oknum, "Oh, bék meunan Teungku, uroe nyoe teungku-teungku pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Oknum raya pruet pajoh korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep-tiep malam khauri. Sie kaméng tapi-tapi raya pruet. Bukai lé. Meunyoe meunan Teungku pajoh beugét. Sidroe aneuk miet muda dalam hadis matan Arba'in. Idang lam padang pasir, uroe cukôp suweueng ku, ie reuôh meucrok-crok iteubiet. Rupanya ôk ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe meudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Teukeujot para sahabat, pakon? Allah geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, tapi mandum lôn tueng, "Astajib lakum," aku terima. Tapi neukheun lé Nabi, aneuk muda nyan hana geutueng doa lé Allah. Geutanyong lé sahabat, "Pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, ata ijieb lé aneuk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem, ghudhiya bil haram, jih troe ngon barang nyang hareuem, fa anna yustajaba lahu, pakiban doa jih geuneuk tueng lé Allah. Ya. Ata dumpu nyang na bak jih hareuem, rot teuh doa geutueng lé Allah. Meunyoe meunan Teungku bak jaroe teuh hareuem, HP tameu'en, lam HP nyan na chip judi, walaupun uroe nyoe nyang na deuh chip ilée. Tapi ateueh nama judi Teungku. Uroe jih awai putai kheun PUBG. Awai PUBG nyan, PUBG han gadôh ngon PUBMA Teungku. Dudoe teubiet nyoe, nyoe lawét nyoe nyang chip, nyan chip nyang gadôh ngon cop Teungku. Meunyoe neuteumeung ngon leumbeng top bui tatop, barô gadôh Teungku. Ha, meunan. Nyan ata nyan tameubuet laju, u meuseujid pih jak, meudoa pih amin, rot teuh geutueng doa Tuhan. Rot teuh jalan geutueng doa meunyoe ta-eu rot hadis nyoe. Maka meunyoe seulama ipajoh hareuem Teungku han geutueng doa lé Allah. Padahai Allah Taala Teungku, ci neukalon Allah aneh. Tanyoe sifeuet nyang tameurunoe bak Allah Taala, sifeuet nyang wajéb taturi, nyang wajéb taturi 20 boh sifeuet, kan? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, trok bak mutakallimun. Keu nyan sagai sifeuet nyang tateupeue bak Allah. Ka. Tapi beutateupeue lé geutanyoe, na sifeuet nyang aneh meunurot geutanyoe bak Allah. Peue sifeuet bak Allah nyang aneh? Allah na malée. Bék karu nyan. Ya. Bawah teh. Iduek, iduek rapat. Nampak tasuntik vaksin baru paih. Nyoe sang Omikron, kon corona. Ka. Nyoe hana yah nyang deungoe. Ka ilée. Hai. Mi eu, meunyoe meunan cit neukalon, Allah na sifeuet malée bak Allah. Nan teupat sifeuet malée bak Allah. Watée sidroe hamba Allah nyoe geutanyoe manusia tabeuet jaroe, tameudoa bak Allah, watée takheun, "Ya Rabb, ya Allah." Watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe teungku, Allah keunyuet geuh. Allah cukôp galak geuh keu hamba, Allah harok that keu hamba nyang harok meulakée. Meunyoe seb syarat talakée bak Allah, dumpeue seb lagée geuyue lé Allah, hana geutueng lé Allah, Allah malée geuh. Nyan na sifeuet malée bak Allah. Meunyoe talakée bak Allah hana geutueng, Allah malée geuh. Meupeue beuseb syarat. Sebab Allah galak harok that keu ureuëng meulakée geuh. Talakée bak Allah teungku, walaupun meunurot geutanyoe hana cocok talakée bak Allah, tapi beutalakée ata nyan bak Allah. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun, watée geumagun hana boh sunti, bak Allah lakée. Ya Allah, hana boh sunti. Ngon akai ék cocok trok bak boh sunti lakée bak Tuhan? Han kan? Tapi Allah harok geuh meunan. Maka watée neumagun nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, ih, lada han seb dua aneuk tu. Ya Allah, camplé ubeut dua aneuk tu." Man kan tapeugah bak lakoe teungku, leubeh mantap tapeugah bak Allah. Lakoe sampéng beuraya tam tu, mak deungoe, "Ya Allah, camplé ubeut." Soi lakoe pap ku hana camplé ubeut. Lakée bak Allah, jak bloe lakoe. Ya, meunan. Geupeugah lé Allah cara na cara ku. Kadang-kadang siap dah teubiet, pat na bak tatimoh bak sagoe. Oh, pat na geuh camplé ubeut. Ya, ka geupeuleumah lé Allah. Nyang keujeuet lakée bak Allah, Allah harok geuh keu ureuëng galak meulakée. Ih, tanyoe teungku keu ureuëng galak meulakée, mubeuo taharok teuh. Aneuk agam nyan, na ureuëng ka nyang model galak meulakée, asai ka duek sampéng ka cukéh tanyoe, tokok bak. Galak teuh. Tokok bak, tokok bak tiba. Uroe takheun tiga, buet bosok, pakat batang, batang, batang kurang. Tokok, tokok, mulai jameun ka tokok. Bèk toh, huh, tiga, ha, kan? Ha, meunyoe toh jaroe di miyueb, tapi meunyoe huh jaroe di ateueh. Allah Taala kon jaroe di miyueb, jaroe di ateueh. Meunyoe basa tanyoe, Allah tukang jok, maka Allah galak geutoh, ya Allah, toh. Peue-peue nyang hana peugah bak Allah. Tapi cara meudoa beuseb. Nyang keujeuet geupeurunoe adab meudoa, cara meudoa, watée meudoa, teumpat meudoa. Nyan na teumpat mustajabah droe. Maka tanyoe kadang hana meupat teumpat, kureueng payah geuteurimong, han seb syarat, hana adab. Syarat jih beuna ie seumayang nyang göt, lheueh taseumayang tameudoa beumeunghadab kiblat. Na teumpat nyang paleng göt, meunyoe bahasa dikeue Masjidil Haram, lam Masjidil Haram dikeue Ka'bah. Ikeue makam Ibrahim, ideh tameudoa bak Masjid Nabawi di Madinah, teumpat mustajabah doa. Meunyoe geutanyoe di Aceh, beulam meuseujid tameudoa, atawa hana meuseujid, i meulasah, beucara jamaah, beuroh bak tabaca, beututôp aurat. Nyan cara-cara meudoa ku. Na watée-watée mustajabah doa, teungoh iazan, teungoh itreun ujeuen, teungoh ilôb mata uroe, teungoh iteubiet mata uroe, teumpat-teumpat mustajabah doa, watée-watée mustajabah doa. Tapi doa beupah jih. Ijih cara meudoa bak Tuhan, cit deungoe mieu na cara meudoa bak Tuhan. Na doa geutanyoe teungku nyang geupeusigra lé Allah. Doa geupeusigra. Lheueh tameudoa geutueng. Saat nyoe watée teungoh lheueh pajoh khauri kon na itôh ujeuen dua aneuk. Bram itôh ujeuen. Padahai bunoe bintang-bintang ka na. Bram itôh ujeuen rintik-rintik ka plueng-plueng ureuëng. Na ureuëng lam kawan geukheun, "Ya Allah, geutat treb ka tapreh dakwah, beubèk keu ujeuen ilée, abéh dakwah ujeuen teuh ya Allah." Rupanya lheueh geukheun nyan siap ipirang ujeuen teungku, abéh dakwah jinoe barô ujeuen. Teunyata doa geuhnyan geutueng lé Tuhan ka nyang geupeusigra. Na doa geutakhé Tuhan. Tameudoa uroe nyoe 30 thon barô trok. 30 thon. Sidroe ureuëng lahé aneuk geuh saboh, agam lahé, ban lahé aneuk agam, geugusuek bak ulée geukheun, "Ya Allah, neubi aneuk lôn nyoe beusaleh, ya Allah." Ék saleh aju. Ha. Rupanya teungku umu 10 thon. Tabeudôh tajak jok u Samalanga bak dayah, 20 thon ideh teungku i Samalanga. Iwoe teuk Ayah meuninggai, idong jih imum. Keu gampông, keu imum gampông, ka jeuet idong jih, ka jeuet i Samadiyah, ka jeuet i seumeubeuet, teunyata ka malem, ka saleh. Pajan geutueng doa, doa ma jameun watée lahé jih, 30 thon barô geujaweueb lé Allah. Ya, ni. Ka dua. Na doa geupeusigra lé Allah, na doa geutakhé. Na doa geubalek lé Tuhan. Doa-doa kaya geuhafai sabe-sabe. Sabe-sabe, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini." Allahumma ya Ghani nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Ban geutreun i meulasah ka gadôh silau. Geuwoe u rumoh ka gadôh cangéng. Geu-eu lam geurupoh manok peuet boh maté. Ingat geudoa-doa kaya peue nyang na abéh geutak geulet ku geuh. Héh, teukhém geuh. Doa-doa kaya tapi gasien, rupanya geubalek doa Tuhan. Pakon hana geubi lagée-lagée gobnyan lakée, sangkira geubi lagée gobnyan lakée, peureuséh lagée lagu Husni Almuna. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan. Oh, Teungku Husni neuék droeneuh neukheun. Bék meuhôi that ureuëng meukat minyeuk ikeue galon nah. Sabab na po, hana po kupuabé. Rupanya pakon hana geubi pangkat ngon jabatan, kadang jeuet keu Karun nyoe. Pakon geutanyoe hana geubi kaya lé Allah Taala, jeuet keu Karun. Pakon hana geubi pangkat jabatan, jeuet keu Fir'aun kadang. Pakon hana geubi tari Tuhan, kadang geuneuk peulop lam nuraka ngon tari, maka geupeubrok Tuhan kareuna soe syeuruga lagak geubalek idéh. Maka doa geubalek Tuhan. Lakée beukaya, geubi gasien. Gara-gara gasien saba, teududoe geupeulop lam syeuruga, nyang keu nyan kaya. Kaya di akhi, lakée kaya di donya. Nyang keujeuet doa bék beu-o Teungku, bék beu-o meudoa. Meudoa ju, pasti di antara nyan mandum singoh na roh saboh teuh. Tapi syarat beusép. Ha, ka. Meunyoe meunan na doa nyang geubalek Tuhan. Ijih cara meudoa, ci deungoe. Hai nyak, bék karu, bék karu nyak, keunoe peurunoe ma keu cara meudoa, biar udeuek. Kan nyang aneh kupeugah cara meudoa, jeuet ku ilôn ku meudoa beuteungeut awak nyang meusaboh hai mat. Empat ka meulai saboh, sang saboh. Ya, ka meulai, nyoe ka saboh, ka saboh. Insya Allah na lom nyoe, ya Allah, Teungku, belom, belom, ya Allah. Hana peue, habéh teungeut awak nyan teuk, ya, baru habéh dakwah. Habéh teungeut dakwah ju. Dakwah cit teungoh tapeugah-peugah keu awaknyan. Ka, tanyoe meudoa bak Tuhan. Nyang peurtama tameudoa nyoe bék meukoh that ngon Allah, nyan cara meudoa. Bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, bék meuatô that Tuhan. Bék meukoh that dan bék meuatô that tu, na doa mi? Hana. Ci neudeungoe doa meukoh that ngon Tuhan. Sidroe ureuëng meunoe geumeudoa, Teungku, meukoh ju doa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana kupeugah lé bak droeneuh, peue peugah teuma cit kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Geupeugah bak Tuhan, "Hana kupeugah lé, ya Allah. Cit kan teupeue mandum, peue kupeugah lom." Al-Fatihah. Hanjeuet, Teungku. Hanjeuet. Pakon? Walau Tuhan mandum geuteupeue, tapi Allah geuneuk deungoe lagée tanyoe kheun. Maka peue peureulée tanyoe? Tanyoe peureulée beupanyang umu. Peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Peureulée beupanyang umu, lakée panyang umu. Oh, beuseuhat tuboh, ya Allah, wa sahih ajsadana. Lakée beuseuhat tuboh. Oh, peureulée beutrang até, ya Allah, nawwir qulubana. Oh, peureulée beupuléh peunyakét, Allahumma syfi mardana. Oh, ilôn peureulée peurumoh beusaleh, ya Allah, Rabbi habli minas salihin, aneuëk nyang saleh. Peureulée peurumoh beusaleh, ya Allah, a'tini zaujati salihah, neubi peurumoh nyang saleh keu lôn, ya Allah. Ilôn peureulée lakoe beusaleh, ya Allah, neubi, ya Allah, a'tini zauji salihin. Nyang keu ureuëng inong, ya Allah, neubi lakoe lôn, ya Allah, beusaleh. Oh, kamoe peureulèe ban saboh rumoh beugöt. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana, ya hai Tuhan kamoe, hablana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh lakoe-lakoe kamoe, wa zurriyyatina, zuriyeuet, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beumangat mata até kamoe kalon, beuseunang kamoe, ya Allah. Nyan peugah bak Tuhan. Hanjeuet meudoa lagèe bunoe, "Oh Tuhan, ilôn hana kupeugah lé bak droeneuh, kareuna ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Ka saboh. Nyang keudua, han geutueng doa Tuhan, meuatô that Tuhan. Na doa meuatô Tuhan. Hana. Na ureueng dicot njong meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam, ya Allah, beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Alheuh nyan bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan cukôp geuatô Tuhan, eh? Neubi keu lôn, ya Allah, rumoh limong boh kama, limong boh geulakèe, nam han geutueng, eh. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, nyan geuatô. Dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, iga nyan Toshiba, LG han geutueng. Honda merek Scoopy, beu Scoopy cit, han geutueng laén na, Vario han geutueng. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, Fortuner han geutueng sa. Nah, trok bak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Itu macam doa. Peue doa, ya? Hana payah peugah, "Ya Allah, neubi rumoh ilôn beuleungkap asoe i dalam." Ka beureh. Peue nyang geubi Tuhan, tueng aju. Ya, nyang keujeuet kan bak ujong geupeugah, "Beutasyukur nyang bi Tuhan." Nah, kan lagu nyang bunoe lom, untuk tayue kheun lom. Meunyoe meunan beusyukur, nyang geubi lé Tuhan. Peue nyang geubi, geubi aju. Ya, meunan. Lakèe peurumoh bak Tuhan, peugah geutanyoe agam, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari dan salihah." Ka jeuet, asai tari salihah ka göt. Hana payah peugah bak Tuhan, "Neubi, ya Allah, peurumoh keu lôn badan beurampéng, keuieng beugeunteng, aneuk jaroe beupanyang-panyang. Ai nyan, ya Allah, mata beubulat, bulèe keuneng beuleubat, idong beumancong, bibi bubeuet, beuna èk lalat." Ka gawat doa. Hana payah atô keudeh trok bak èk lalat. Trok bak tumèt lom. Neubi, ya Allah, tumèt beulagèe boh manok gampông. Ban meuteumeung ka lagèe boh iték angsa. Lakèe lakoe bak Tuhan, peugah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beusaleh." Ka jeuet nyan, hana payah atô deh. Neubi lakoe, ya Allah, beuraya panyang, beubeuhe tungang, boh idong beumancong, bulèe keuneng beuleubat. Alheuh nyan misè beulagèe iku tupèe. Ban meureumpok ka lagèe iku tikoh. Nyang keujeuet hana geutueng-tueng doa Tuhan. Ka, oh, ka trok cerita. Ada bawa. Bèk teuk. Cukup preh-preh deungon neumie, oh. Ai, deungon-deungon pih. Nyang ka deungon jaga lom. Memang hana geutueng doa droe keu malam nyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh. Pat tanda buleuen peugleh tuboh? Nabi neuk Isra dan Mi'raj. Watèe Nabi geutanyoe geu Isra dan Mi'raj, ka. Sigohlom Nabi geutanyoe geubeurangkat, Allah Taala awai geuhôi malaikat. Soe malaikat geuhôi? Malaikat Jibril dan Mika. Jibril, Na lôn, ya Allah. Mikail, siap, ya Allah, keunoe jak bandua. Ada apa, ya Allah? Hai, malam nyoe keuneuk trok jamé istimewa. Tabeudôh gata bandua tajak lam syeuruga. Tapeugah bak peunduduk syeuruga tayue hia syeuruga beulagak that-that. Kareuna keuneuk trok jamé istimewa. Tatanyong di tanyoe syeuruga peue hana lagak? Cit lagak syeuruga. Man keupeue geuyue hias lom syeuruga beulagak? Kareuna ata lagak beuleubeh la. Lôn tanyong, tanyoe nyang hana lagak-lagak, taboh beudak, taboh cilak, taboh gincu, keupeue? Keu lagak. Di ureuëng nyang ka lagak na boh teuh? Boh cit. Keupeue geuboh di ureuëng ka lagak? Ngat meutamah lom la. Tapeugah rumoh 500 juta, habéh péng siteungoh miliar. Tacét rumoh nyan ngon cét seumprot, tapakèk taju cét beulagak, kôb tari lam kama. Tapeukawen aneuk teuh, watèe troh linto aneuk, kama lam rumoh tanyoe na tahias lom? Padahai rumoh cit ka lagak, keupeue tahias? Tapi ternyata malam nyan Teungku ka peugöt peulamin di dalam cukup lagak, taboh bungong-bungong lagèe nyoe. Pakon? Karena jamé istimewa. Linto aneuk teuh jamé istimewa, sebab gohlom pernah lom jak bak rumoh tanyoe. Pakon panggong nyoe na lampu-lampu, na bungong lagèe nyoe teuhias? Padahai bunoe uroe hana lagèe nyoe. Pakon seupôt imubuet awaknyan ipeugöt bungong, iboh lampu-lampu, peuduek meja lagèe nyoe? Pakon? Karena preh jamé istimewa. Teungku tuan nyang cut. Syeuruga geuyue hias lé Allah keuneuk trok jamé istimewa Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah bak Jibril ngon Mikail, "Hai Jibril, Mikail, na ya Allah, beudôh gata jak lam syeuruga tajak cok dua boh keundi, dua boh guci basa tanyoe." Jameun di Aceh peue takheun tayeuen, lagèe tayeuen. Cok dua boh guci, saboh pasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah beserta ilmu pengetahuan agama. Saboh guci teuk tajak cok ié mon Zam-Zam malam nyoe. Tajak tueng Muhammad cok pakaian syeuruga nyang lagak lam syeuruga, nyang tari, cok Muhammad malam nyoe plah dada Muhammad, pasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, pasoe ilmu-ilmu hikmah, pasoe beuleungkap mandum lam dada Muhammad. Tôb dada Muhammad, rhah dada Muhammad beugleh ngon ié mon Zam-Zam, peusok pakaian syeuruga, peureumpok ngon lôn malam nyoe. Ya, nyan éh nan mantong malam nyoe tadakwah, bèk panyang that, sampai cok seumayang limong watèe, panyang ceurita. Aci neukalon. Meunyoe meunan Nabi sigohlom geujak tueng Nabi meureumpok ngon Allah geuyue plah dada. Nabi Muhammad dalam udeb dua goe geuplah dada. Yoh manyak sigoe, Isra Mi'raj sigoe, dua goe geuplah dada Nabi. Keupeue geuplah dada? Meunyoe plah dada, peue nyang na lam dada? Até, nyang keu até peureulèe peugleh. Bèk sampai muphom geutanyoe meunoe Nabi Muhammad dua goe geuplah dada geupeugleh até, peue Nabi Muhammad brok até? Kon. Keu tanda geuneuk peugah bak geutanyoe manusia bahwa até payah that gleh. Boh 17 nyoe, pane awak. Menurut stopper lah. Ka. Até payah that gleh. Na ureuëng teungku ileumèe malém keudeh até hana gleh. Maka bak ureuëng-ureuëng nyang na ileumèe hana gleh até, han iduek keuramat. Ureuëng-ureuëng nyang saleh-saleh teungku kadang-kadang até cukup gleh. Maka kareuna até gleh, adak ibadat kureueng bacut, iduek keuramat bak ureuëng nyan. Abu Kuta Krueng pakon keuramat, até gleh. Maka watèe meureumpok tanyoe ngon Abu Kuta Krueng, Abu geutikui sabe-sabe, meuwateueh dah na geu-eu, ku jareueng geu-eu ateueh tanyoe. Pakon? Bèk teuingat geuh nyang kon-kon keu geutanyoe. Bèk teugeue geutanyoe sab. Nyan meunyoe tanyoe hana seumayang geuteupeue lé Abu sab, hana seumayang. Beungèh geuh, maka hana geu-eu tanyoe geutikui. Na ureuëng watèe geuteumanyong geuseungab, Abu tapike ka teungeut geuh padahai hana teungeut. Nyan meunan. Ureuëng nyang gleh até. Abu Ibrahim Waila teungku. Ijak ureuëng teungku mumat jaroe, icugom ju jaroe geuh nyan, ijok ju seudeukah, geusab lé ijok nyoe pat seudeukah, abu geucok ju seudeukah, geugulong-gulong pluek ju geuculok lam gantong, geuculok ju lam gantong bajée. Hana kalon-kalon seudeukah gob. Aleuh nyan siap meureumpok ureuëng laén nyang batat-batat bacut nyang lakée seudeukah, abu toh seudeukah dua aneuk, culok ju lom jaroe lam gantong, geujok ju lom keu gob. Hana kalon-kalon cit, geuteurimong bak gob, hana kalon, geujok gob, hana kalon. Abu Ibrahim Ilam. Hi tanyoe teungku ijok lé gob, kok brat, kok awai takalon. Nyan teungoh sakét, lam rumoh sakét, impus peuet boh bak jaroe. Beudoh lakée idin, lakée idin, lé ya Allah, empat seudeukah bacut. Nyan sidai lakée seudeukah nyan, mata keudeh di meungai, tabuka jaroe bacut-bacut. Moh reubai ijok. Nyan tinggai lom, nyoe sakét jih, maté ku han kujok seudeukah. Padahai tanyoe rab maté teuh. Tateumeung tinggai keu gob meunyoe sakét jih, tanyoe meudroe teugalom puléh nyan. Entak eu seudeukah gob, moh reubai ijok. Kée, ureuëng jih sakét jih. 50 jok. Nyan ata gob jok. Meunyoe tajok keu gob, oh, brat lom. Brat lom takalon nyoe. Iba kotak nyan, iba tong-tong celeng-celeng untuk meuseujid, untuk pesantren, kubai lakée seudeukah, suat tasut dompet. Nyan geutapuliek lé nyan. Suam, kubang keunong ôn 100 nyang mirah nyan, lagée pakai lem setan nyan iteubiet ngon. Ha, iteubiet sagai nyan. Ban tatarek, oh, kah. Dung, u dalam teuculok. Antara ôn 50 nyan, nyan han teuthuk ku. Ôn 20 hai tem teubiet cit. Ôn 10 ribée han teuthuk, ôn 5 hai tem teuthuk. Rupanya tapuliek, tapuliek, tapuliek meureumpok teuh nyang tukang mat parang meunoe kana. Ah, nyan takheun lom bak nyang mat parang nyan, bék kabeuet parang teukai, kapuyoe-puyoe kée keudeh jak. Plung lam celeng. Nyang keu nyan lam celeng tadi ka. Lheueh tiek nyan na 2 buleuen tanyong lom, hôi ba péng lé panitia, ha, kai pajoh péng dum, ha, ni peugah-peugah meuseujid. Pui pajoh 1000, ho, soe keuneuk pajoh. Meutajok keu aneuk miet 1000 beungoh teungku bak muka ayah iglawa. Aneuk miet jai kulai kheun teuh yah péng keunoe péng jajan ayah cok 1000 laju. Icok péng igulong-gulong bak muka ayah pham iglawa ikheun neujak droeneuh rumoh kula tinggai kée keu ngon mak. Itanyoe 1000 lam celeng meuseujid. Peugah dek pajan ni peugah lé, peugah ni peugah meuseujid tanyoe. Kok hawa taneuk seumayang meuseujid barô. Eh, pungo. 1000 lakée seumayang meuseujid barô lam blang neujak keudeh. Kadang meutajok 8-8 juta, tajok 15 juta, 20 juta, nyan jeuet tatanyong bak panitia. Pajan lheueh meuseujid lé? Ha, na lheueh-lheueh geuh, na peugah geuh. Peue kai seungab nyan? Peue hana péng lé, péng baroesa na geuh. Ha, nyan cocok nyan. Nyoe 1000 nyan, hana peugah lé meuseujid nyoe. Pajan hana peugah ngon 1000, soe tubong. Meutajok keu jén, jén, jén minah, ha. Keu lé jén kée kan tipe kah nyang modal 1000 nyan. Iteuôt kamoe keu peureté jén-jén hana nyang yum 1000 rupiah, bék ka anggab remeh that kamoe keu jén. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, cit taeu Nabi geutanyoe geupeugleh ha, até-até peunteng peugleh ku. Tanyoe lam até nyoe na peunyakét iri. Biasa meunyoe kana iri nyan deungki saboh pakét. Ureuëng meunyoe kana iri, kana deungki. Peunyakét iri, peunyakét seuprofesi. Na tu'oh seuprofesi? Beusaban buet teuh. Beutoto, ureuëng nyang toto rumoh neuku nyang i sampéng rumoh, ya. Nyang keu sabe-sabe rumoh, i sampéng rumoh tamiri-iri. Meunyoe ka rak wie, rak uneun, meunyoe ka rak keue, rak likot. Ban ka inong peunyakét iri siab, ban na kaya gob bacut, meuié cuco bubong han jeuet rhot lam lampôh tanyoe, ya kan? Nyan, kan di gampông droe, di gampông kée ulak barang. Hamé takalon gob kaya, ka ié cuco bubong, meudawa trok bak lueng, lueng nyoe tanoh lôn. Ngon lueng tam pakai. Hana? Kab igoe pakat ngon saboh peuék sampai trok nyang aneh, trok bak adoe ngon aduen teungku sampai na nyang uman. Trok bak ayat iteubiet su kah kon adoe kée donya akhirat. Su'ot lé aduen, su'ot lé adoe droeneuh pih kon aduen kée donya akhirat. Mupake muploh droe teungku. Bék ôk masalah, gara-gara tanoh pusaka geukeubah lé ureuëng chik. Beudoh jak peuseungab teungku, jak hei ureuëng gampông, hei ureuëng tuha, hei geuchik-geuchik, yue peudamé, han damé. Hei peulisi, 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 han damé, nyan ban mupake, kok brat mupake. Rupanya lam gampông nyan na uroe, siuroe-uroe lét bui. Meuteubiet teumandum jak lét bui. Rupanya teungoh lét-lét bui meusapat adoe ngon aduen nyang mupakè nyan, Teungku. Watèe itamong lam uteuen, Teungku, rupanya adoe beuhe that itamong ju lam uteuen. Bah itamong lam uteuen, iteubiet bui saboh, cukôp raya bui, Teungku, pakèk bajèe jakèt lom. Iteubiet bui nyan saboh, iteugom teuk adoe. Khuom iteugom adoe. Jimeulhö teuk adoe ngon bui. Geurubam, geurubum, geurubam, geurubum, iteubiet darah adoe, Teungku. Jikab lé bui meuyuh-yuh, Teungku, habéh meubahu-bahu darah. Rupanya na aduen di lam kawan. Bah ikalon lé aduen adoe ikab lé bui, tarek kayèe, Teungku, meujipoh teuk bui, payah plueng bui, Teungku. Bui raya bui, bui, bui plueng bui. Ikalon adoe ka habéh meulabô ngon darah, ipangkèe adoe, Teungku, rumoh sakét iba. 3 minggu, Teungku, idom jih idéh bak rumoh sakét Sigli, Teungku. Ijaga adoe. Itanyong bak adoe peue hawa keu ini itu, pulan pulen, boh apel, boh apel ibloe, kôb sayang, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe tapiké, Teungku. Geupeugèt lé geuchik han gèt, geupeugèt lé imum han gèt, ipeugèt lé bui gèt lom. Rupanya beubui peugèt barô gèt. Mai tanyoe gampông meunasah cut jong na reuncana meupaké bui peugèt lé bui. Mubuet ju, bui lawét nyoe hai teumé peugèt lé tanyoe teungoh sibok i. Maka bèk trok bak ayat nyan tameudeundam deundam. Nyan neukalon, maka nyoe keuh peunyakét lam até tanyoe, na peunyakét iri. Ban ka iduek iri, ka na deungki. Nyan peunyakét iri nyan kon hanya bak geutanyoe ureueng biasa, dak teungku-teungku pih na. Di ureueng kaya iri geuh sabe-sabe kaya, di peugawée sabe-sabe peugawée, di teungku sabe-sabe teungku geuh. Di teungku dakwah sabe-sabe teungku dakwah geuh, ka geulék ku geuh lom. Tem likot kheun keu teungku dakwah jih, hana paih keu nyang pané pulan ini itu, ha, kan? Nyoe peunyakét nyoe nyang cukup yo, maka payah that-that beugleh até. Alèh nyan na peunyakét lam até geutanyoe nyang paleng brat, nyang paleng gawan ku peunyakét tamak. Seulaén daripada peunyakét sifeuet, bunoe kana na peunyakét 10, kana peunyakét batén, hasut, dengki, kan? Ya. Jadi nyan mandum na peunyakét nyang paleng gawat tamak. Na tam deungoe peunyakét tamak? Nah, peunyakét tamak, Teungku, tulésan tamak bahasa Arab meunoe, ta, mim, ain, tamak. Jadi ta bahasa Arab, sini kalon, Teungku, tanda tamak nyoe hana gèt, bak tulésan ka hana gèt. Ta bahasa Arab. Na tam neueu ta? Kon ta, aleh, ba, ta. Nyoe ta. Nyang keujeuet bahasa Arab beda jih. Sidroe ureueng geubaca kulhu meunoe, cit deungoe. Nyoe kadang na keujadian di gampông droeneuh, beugöt-göt. Lagèe ureueng meuseulaweuet keunan. Ureueng meuseulaweuet lagèe bunoe meuseulaweuet keunan irama bunoe. Nyan meunyoe hana neusimak, salah seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Nyoe ku seuréng nyoe ka maju nyang seulaweuet nyoe. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Salah nyan. Salah seulaweuet nyan. Nan teupat salah, sini kalon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, nyan kon alai, alaihi. Maka teutabôh makna sallallahu, ya Allah, neubi rahmat, ala Muhammad, di ateueh Muhammad, sallallahu, neubi rahmat, ya Allah, alaihi, di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam, dan neubi seujahteura, ya Allah. Maka hi nyan damir keumbali u likot. Itanyoe tapeugadôh, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alai, alai. Ka hana meuho hi, nyan keuh seulaweuet nyang hana hi. Meuseulaweuet na, tapi hana hi. Ha, ipeugah seulaweuet hana hi nyang keuh nyang ka gadôh hi. Peugah ka nyan. Ci kalon keulayi, dak meunan peue tuléh lôn tuléh saboh. Ngat tu'oh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, meunan. Nan deungoe? Na ukeue-ukeue na ureueng seulaweuet, meusti geukheun lagèe nyan, bèk na seuôt lagèe gata nyang kheun, seuôt lagèe kheun droeneuh. Sallallahu, nyoe lôn ulang-ulang nyoe, peunteng nyoe, sebab keu le that ka salah dum. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, beuna. Beuna hi meuseulaweuet. Ka? Bèk hék meuseulaweuet hana pahala. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.